Poème saturnien de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Les sages d'autrefois, qui valaient bien ceux-ci, crurent, et c'est un point encore mal éclairci, lire au ciel les bonheurs ainsi que les désastres, et que chaque âme était liée à l'un des astres. On a beaucoup raillé, sans penser que souvent le rire est ridicule autant que décevant, cette explication du mystère nocturne. Or ceux-là, qui sont nés sous le signe Saturne, fauve planète, chère aux nécromanciens, ont, entre tous, d'après les grimoires anciens, bonne part de malheur et bonne part de bile. L'imagination, inquiète et débile, vient rendre nul en eux l'effort de la raison. Dans leurs veines, le sang, subtil comme un poison, brûlant comme une lave et rare, coule et roule, en grésillant leur triste idéal qui s'écroule. Tels les Saturniens doivent souffrir, et tels mourir, en admettant que nous soyons mortels. Leur plan de vie étant dessiné ligne à ligne par la logique d'une influence maligne. Paul Verlaine. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème numéro 1, prologue, des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Dans ces temps fabuleux, les limbes de l'histoire, où les fils de Ragu, beaux de phare et de gloire, vers la Ganga régnaient leur règne étincelant, et par l'intensité de leurs vertus troublant les dieux et les démons et Bhagavat lui-même, auguste s'élevait jusqu'au néant suprême, à la terre et la mer et le ciel, pur encore et jeune, qu'arrosait une lumière d'or, frémissante, entendait, apaisant leurs murmures de tonnerre de flots heurtés, de moissons mûres, et retenant le vol obstiné des essaims, les poètes sacrés chanter les guerriers saints, cependant que le ciel et la mer et la terre voyaient, rouges et las de leur travail austère, s'incliner, pénitents fauves et timorés, les guerriers saints devant les poètes sacrés. Une connexité grandiosement calme liait le kshatriya serein au chanteur calme, Valmiki l'excellent à l'excellent Rama, tel sur un étang deux touffes de Padma. Et sous tes cieux dorés et clairs, Hellas antique, de Sparte la sévère à la rieuse Allique, les Aèdes, Orpheus, Achaïos, étaient encore des héros altiers et combattaient. Homéros, s'il n'a pas, lui, manié le glaive, fait retentir clameur immense qui s'élève, vos échos, jamais las, vaste postérité, d'Hector et d'Odysseus et d'Achilleus chantés, les héros à leur tour, après les luttes vastes, pieux, sacrifiés aux 9 déesses chastes, et non moins que l'art d'Arès fut épris, de l'art dont une palme immortelle est le prix. Achilleus entre tous, et le Laïciade, dompta, parole d'or qui charme et persuade les esprits et les cœurs et les âmes toujours, ainsi qu'Orpheus domptait les tigres et les ours. Plus tard, vers des climats plus rudes, en déserts barbares, chez les francs tumultueux, nos pères, est-ce que le trouvère héroïque n'eut pas, comme le preux sa part auguste des combats? Est-ce que, Théroldus ayant dit Charlemagne, et son neveu Roland resté dans la montagne, et le bon Olivier et Turpin au grand cœur, en beaux couplets et sur un rythme âpre et vainqueur, est-ce que, 50 ans après, dans les batailles, les durs leudes perdant leur sang par vains entailles, ne chantaient pas le chant de gestes sans rivaux, de Roland et de ceux qui virent Roncevaux, et furent de l'énorme et suprême tuerie, du temps de l'empereur à la barbe fleurie? Aujourd'hui l'action et le rêve ont brisé le pacte primitif par les siècles usés, et plusieurs ont trouvé funeste ce divorce de l'harmonie immense et bleue et de la force qu'autrefois le poète tenait, en bride, blanc cheval ailé qui rayonnait. La force maintenant, la force, c'est la bête, féroce, bondissante, et folle et toujours prête à tout carnage, à tout dévastement, à tout égorgement,
d'un bout du monde à l'autre bout. L'action qu'autrefois réglait le chant des lyres, trouble, enivré, en proie aux 100 000 délires, fuligineux d'un siècle en ébullition, l'action à présent, ô pitié, l'action, c'est l'ouragan, c'est la tempête, c'est la houle, marine dans la nuit sans étoiles, qui roule et déroule parmi des bruits sourds l'effroi vert et rouge des éclairs sur le ciel entr'ouvert. Cependant, orgueilleux et doux, loin des vacarmes de la vie et du choc désordonné des armes, mercenaires, voyez gravissant les hauteurs ineffables, voici le groupe des chanteurs vêtus de blanc et des lueurs d'apothéose empourprent la fierté sereine de leur pose. Tous beaux, tous purs, avec des rayons dans les yeux, et sur leur front le rêve inachevé des dieux. Le monde que troublaient leurs paroles profondes les exile. À leur tour, ils exilent le monde. C'est qu'ils ont à la fin compris qu'il ne faut plus mêler leurs notes pures aux cris irrésolus que va poussant la foule obscène et violente, et que l'isolement sied à leur marche lente. Le poète, l'amour du beau, voilà sa foi, l'azur son étendard, et l'idéal sa loi. Ne lui demandez rien de plus, car ses prunelles, où le rayonnement des choses éternelles a mis des visions qu'il suit avidement, ne sauraient s'abaisser une heure seulement sur le honteux conflit des besognes vulgaires et sur vos vanités plates, et si naguère on le vit au milieu des hommes, épousant leurs querelles, pleurant avec eux, les poussant aux guerres, célébrant l'orgueil des républiques, et l'éclat militaire et les splendeurs auliques, sur la guitare, sur la harpe et sur le luth, s'il honorait parfois le présent d'un salut, et daignait consentir à ce rôle de prêtre, d'aimer et de bénir, et s'il voulait bien être la voix qui rit ou pleure, alors qu'on pleure ou rit, s'il inclinait vers l'âme humaine son esprit, c'est qu'il se méprenait alors sur l'âme humaine. Maintenant, va mon livre où le hasard te mène. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 2, Mélancolia, première partie, Résignation. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouin. Tout enfant, j'allais rêvant Kohinoor, somptuosité persane et papale, Héliogabale et Sardanapale. Mon désir créait sous des toits en or, parmi les parfums, au son des musiques, des harems sans fin, paradis physiques. Aujourd'hui plus calme et non moins ardent, mais sachant la vie et qu'il faut qu'on plie, j'ai dû refréner ma belle folie, sans me résigner par trop cependant. Soit, le grandiose échappe à ma dent, mais fi de l'aimable et fi de la lie, et je hais toujours la femme jolie, la rime assonante et l'ami prudent. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème numéro 3. Mélancolia, deuxième partie. Nevermore. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouin. Souvenir, souvenir, que me veux-tu? L'automne faisait voler la grive à travers l'air atone, et le soleil dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls à seuls et marchions en rêvant, elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, quel fut ton plus beau jour? Fit sa voix d'or vivant. Sa voix douce et sonore, au frais timbre angélique, un sourire discret lui donna la réplique, et je baisai sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs, qu'elles sont parfumées, et qu'elles bruissent avec un murmure charmant, le premier oui qui sort de lèvres bien-aimées. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème numéro 4. Mélancolia, troisième partie. Après 3 ans. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouin.
Ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promené dans le petit jardin qu'éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé, j'ai tout revu. L'humble tonnelle de vigne folle avec les chaises de rotin, le jet d'eau fait toujours son murmure argentin, et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses comme avant palpitent, comme avant, les grands lys orgueilleux se balancent au vent, chaque alouette qui va et vient m'est connue. Même j'ai retrouvé debout la Véléda, dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue, grêle parmi l'odeur fade du réséda. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 5. Mélancolia, section 4. Vœux. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Ah, les Oaristis, les premières maîtresses, l'or des cheveux, l'azur des yeux, la fleur des chairs. Et puis, parmi l'odeur des corps jeunes et chers, la spontanéité craintive des caresses. Sont-elles assez loin toutes ces allégresses et toutes ces candeurs? Hélas, toutes de verre, le printemps des regrets ont fui les noirs hivers, de mes ennuis, de mes dégoûts, de mes détresses. Si que me voilà seul à présent, morne et seul, morne et désespéré, plus glacé qu'un aïeul, et tel qu'un orphelin, pauvre, sans sœur aînée. Ô la femme à l'amour câlin et réchauffant, douce, pensive et brune, et jamais étonnée, et qui parfois vous baise au front comme un enfant. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème numéro 6. Mélancolia, partie 5. Lassitude. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. A batallas de amor campo de pluma. Concora. De la douceur, de la douceur, de la douceur. Calme un peu ces transports fébriles, ma charmante. Même au fort du déduit, parfois vois-tu l'amante doit avoir l'abandon paisible de la sœur. Sois langoureuse, fais ta caresse endormante bien égaux les soupirs et ton regard berceur. Va, l'étreinte jalouse et le spasme obsesseur ne valent pas un long baiser, même qui mente. Mais dans ton cher cœur d'or, me dis-tu, mon enfant, la fauve passion va sonnant l'olifant. Laisse-la trompetter à son aise la gueuse. Mets ton front sur mon front et ta main dans ma main, et fais-moi des serments que tu rompras demain, et pleurons jusqu'au jour, ô petite fougueuse. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème numéro 7. Mélancolia, partie 6. Mon rêve familier. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur, transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule les sait rafraîchir, en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom? Je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix, lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 8. Mélancolia, section 7. À une femme. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine.
Lu pour LibriVox.org par J.C. Guan. À vous ces vers, de par la grâce consolante de vos grands yeux où rit et pleure un rêve doux, de par votre âme pure et toute bonne, à vous, ces vers du fond de ma détresse violente. C'est qu'hélas, le hideux cauchemar qui me hante n'a pas de trêve et va furieux, fou, jaloux, se multipliant comme un cortège de loups et se pendant après mon sort qui l'ensanglante. Oh, je souffre affreusement, si bien que le gémissement premier du premier homme chassé d'Éden n'est qu'une églogue au prix du mien. Et les soucis que vous pouvez avoir sont comme des hirondelles sur un ciel d'après-midi, chères, par un beau jour de septembre attiédi. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 9. Mélancolia, partie 8. L'angoisse. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Guan. Nature, rien de toi ne m'émeut, ni les champs nourriciers, ni l'écho vermeil des pastorales siciliennes, ni les pompes aurorales, ni la solennité dolente des couchants. Je ris de l'art, je ris de l'homme aussi, des chants, des vers des temples grecs et des tours en spirale qui étirent dans le ciel vide les cathédrales, et je vois du même œil les bons et les méchants. Je ne crois pas en Dieu, j'abjure et je renie toute pensée, et quant à la vieille ironie, l'amour, je voudrais bien qu'on ne m'en parlât plus. Lasse de vivre, ayant peur de mourir, pareil aux briques perdues, jouet du flux et du reflux, mon âme, pour d'affreux naufrages, appareille. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 10. Eaux-fortes, première partie. Croquis parisien. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Guan. À François Copé. La lune plaquait ses teintes de zinc par angles obtus. Des bouts de fumée en forme de cinq sortaient drus et noirs des hauts toits pointus. Le ciel était gris, la bise pleurait, ainsi qu'un basson. Au loin, un matou frileux et discret miaulait d'étrange et grêle façon. Moi, j'allais, rêvant du divin Platon et de Phidias, et de Salamine et de Marathon, sous l'œil clignotant des bleus becs de gaz. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 11. Eaux-fortes, partie 2. Cauchemar. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Guan. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive, et de l'autre un sablier, ce cavalier. Des ballades d'Allemagne qu'à travers villes et campagnes, et du fleuve à la montagne, et des forêts au vallon, un étalon. Rouge flamme et noir d'ébène, sans bride ni mort ni reine, ni hop ni cravache entraîne, parmi des râlements sourds, toujours, toujours. Un grand feutre à longue plume ombrait son œil qui s'allume et s'éteint, tel dans la brume éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile d'une orfraie qu'un subit orage effraie, par l'air que la neige raie, son manteau se soulevant, claquait au vent, et montrait d'un air de gloire un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire luisaient en ses cris stridents 32 dents. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 12. Eaux-fortes, partie 3. Marine. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Guan. L'océan sonore palpite sous l'œil de la lune en deuil et palpite encore.
tandis qu'un éclair, brutal et sinistre, fend le ciel de bistre d'un long zigzag clair, et que chaque lame, en bond convulsif, le long des récifs, va, vient, lui, et clame, et qu'au firmament, où l'ouragan erre, rugit le tonnerre, formidablement. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 13. Eaux-fortes, partie 4. Effet de nuit. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. La nuit, la pluie. Un ciel blafard que déchiquette, de flèches et de tours à jour, la silhouette d'une ville gothique, éteinte au lointain gris. La plaine. Un gibet plein de pendus rabougris, secoué par le bec avide des corneilles, et dansant dans l'air noir des gigues non pareilles, tandis que leurs pieds sont la pâture des loups. Quelques buissons d'épines épars, et quelques houx, dressant l'horreur de leur feuillage à droite, à gauche, sur le fuligineux fouillis d'un fond d'ébauche, et puis, autour de trois livides prisonniers, qui vont pieds nus, un gros de hauts pertuisaniers, en marche, et leurs fers droits, comme des fers de herse, luisent à contresens des lances de l'averse. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Section 14. Eaux-fortes, partie 5. Grotesque. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Leurs jambes pour toute monture, pour tout bien, l'or de leur regard. Par le chemin des aventures, ils vont haillonneux et hagards. Le sage indigné les harangue. Le sot plaint ses fous hasardeux. Les enfants leur tirent la langue, et les filles se moquent d'eux. C'est qu'odieux et ridicule, et maléfiques en effet, ils ont l'air sur les crépuscules d'un mauvais rêve que l'on fait. C'est que, sur leurs aigres guitares, crispant la main des libertés, ils nasillent des chants bizarres, nostalgiques et révoltés. C'est enfin que dans leurs prunelles rit et pleure, fastidieux, l'amour des choses éternelles, des vieux morts et des anciens dieux. Donc allez vagabonds sans trêve, errez funestes et maudits, le long des gouffres et des grèves, sous l'œil fermé des paradis. La nature à l'homme s'allie, pour châtier comme il faut l'orgueilleuse mélancolie qui vous fait marcher le front haut, et vengeant sur vous le blasphème des vastes espoirs véhéments, meurtrit votre front anathème au choc rude des éléments. Les juins brûlent et les décembres gèlent votre chair jusqu'aux os, et la fièvre envahit vos membres qui se déchirent au roseau. Tout vous repousse et tout vous navre, et quand la mort viendra pour vous, maigre et froide votre cadavre sera dédaigné par les loups. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Section 15. Paysage triste, partie 1. Soleil couchant. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant, et d'étranges rêves comme des soleils couchant sur les grèves, fantômes vermeils, défilent sans trêve, défilent, pareils à des grands soleils couchant sur les grèves. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 16.
Paysage triste, partie 2. Crépuscule du soir mystique. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lus pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Le souvenir avec le crépuscule rougeoie et tremble à l'ardent horizon de l'espérance en flamme qui recule et s'agrandit ainsi qu'une cloison mystérieuse où maintes floraisons dahlias, lys, tulipes et renoncule s'élancent autour d'un treillis et circulent parmi la maladive exhalaison de parfums lourds et chauds dont le poison dahlias, lys, tulipes et renoncule noyant mes sens, mon âme et ma raison mêle dans une immense pâmoison le souvenir avec le crépuscule. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 17. Paysage triste, partie 3. Promenade sentimentale. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lus pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Le couchant dardait ses rayons suprêmes, et le vent berçait les nénuphars blêmes. Les grands nénuphars entre les roseaux tristement luisaient sur les calmes eaux. Moi, j'errais tout seul, promenant ma plaie au long de l'étang, parmi la saulaie où la brume vague évoquait un grand fantôme laiteux se désespérant, et pleurant avec la voix des sarcelles qui se rappelaient en battant des ailes, parmi la saulaie où j'errais tout seul, promenant ma plaie, et l'épais linceul des ténèbres vint noyer les suprêmes rayons du couchant dans ses ondes blêmes, et des nénuphars, parmi les roseaux, des grands nénuphars, sur les calmes eaux. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 18. Paysage triste, partie 4. Nuit du Walpurgis classique. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lus pour LibriVox.org par J.C. Gouane. C'est plutôt le sabbat du second Faust que l'autre. Un rythmique sabbat, rythmique, extrêmement rythmique. Imaginez un jardin de le nôtre, correct, ridicule et charmant. Des ronds-points, au milieu des jets d'eau, des allées, toutes droites, sylvains de marbre, dieux marins, de bronze, çà et là, des Vénus étalées, des quinconces, des boulingrins, des châtaigniers, des plants de fleurs formant la dune, ici des rosiers nains qu'un goût docte effila, plus loin des ifs taillés en triangle, la lune d'un soir d'été sur tout cela. Minuit sonne et réveille au fond du parc aulique un air mélancolique, un sourd, lent et doux air de chasse, tel doux, lent, sourd et mélancolique l'air de chasse de Tannhäuser. Des chants voilés de corps lointains où la tendresse des sens étreint l'effroi de l'âme en des accords harmonieusement dissonants dans l'ivresse, et voici qu'à l'appel des corps s'entrelacent soudain des formes toutes blanches, diaphanes, et que le clair de lune fait opaline parmi l'ombre verte des branches, un watteau rêvé par Raffet. S'entrelacent parmi l'ombre verte des arbres, d'un geste alangui, plein d'un désespoir profond, puis, autour des massifs, des bronzes et des marbres, très lentement, dansent en rond. Ces spectres agités sont-ce donc la pensée du poète ivre, ou son regret, ou son remords, ces spectres agités en tourbes cadencées, ou bien tout simplement des morts? Sont-ce donc ton remords,
ô rêvasseur qu'invite l'horreur ou ton regret ou ta pensée, hein? Tous ces spectres qu'un vertige irrésistible agite, ou bien des morts qui seraient fous? N'importe, ils vont toujours, les fébriles fantômes, menant leur ronde vaste et morne et tressautant, comme dans un rayon de soleil des atomes, et s'évaporent à l'instant. Humides et blêmes où l'aube éteint l'un après l'autre les corps, en sorte qu'il ne reste absolument plus rien, absolument, qu'un jardin de lenôtre, correct, ridicule et charmant. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 19. Paysage triste, partie 5. Chanson d'automne. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens, et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 20. Paysage triste, partie 6. L'heure du berger. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. La lune est rouge au brumeux horizon. Dans un brouillard qui danse, la prairie s'endort fumeuse, et la grenouille crie, par les joncs verts où circule un frisson. Les fleurs des eaux referment leurs corolles, des peupliers profilent au lointain, droits et serrés, leur spectre incertain. Vers les buissons errent les lucioles, les chat-huants s'éveillent, et sans bruit rament l'air noir avec leurs ailes lourdes, et le zénith s'emplit de lueurs sourdes. Blanche, Vénus émerge, et c'est la nuit. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 21. Paysage triste, partie 7. Le rossignol. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Comme un vol criard d'oiseaux en émoi, tous mes souvenirs s'abattent sur moi, s'abattent parmi le feuillage jaune de mon cœur mirant son tronc plié d'aune, au teint violet de l'eau des regrets qui mélancoliquement coule auprès, s'abattent, et puis la rumeur mauvaise qu'une brise moite en montant apaise s'éteint par degrés dans l'arbre si bien qu'au bout d'un instant on n'entend plus rien que la voix célébrant l'absente, plus rien que la voix, ô si languissante, de l'oiseau qui fut mon premier amour et qui chante encore comme au premier jour, et dans la splendeur triste d'une lune se levant blafarde et solennelle, une nuit mélancolique et lourde d'été, pleine de silence et d'obscurité, berce sur l'azur qu'un vent doux effleure, l'arbre qui frissonne et l'oiseau qui pleure. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 22. Caprice, partie 1. Femme et chatte. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu
Elle jouait avec sa chatte, et c'était merveille de voir la main blanche et la blanche patte s'ébattre dans l'ombre du soir. Elle cachait la scélérate sous ses mitaines de fil noir, ses meurtriers ongles d'agate, coupant et clairs comme un rasoir. L'autre aussi faisait la sucrée et rentrait sa griffe acérée, mais le diable n'y perdait rien. Et dans le boudoir où, sonore, tintait son rire aérien, brillaient 4 points de phosphore. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 23. Caprice, partie 2. Jésuitisme. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Le chagrin qui me tue est ironique, et joint le sarcasme au supplice, et ne torture point, franchement, mais picote avec un faux sourire, et transforme en spectacle amusant mon martyre. Et sur la bière où gît mon rêve mi-pourri, beugle un de profundis sur l'air du Traderi. C'est un tartuffe qui, tout en mettant des roses pompons sur les autels des madones moroses, tout en faisant chanter à des enfants de chœur ces cantiques d'eau tiède où se baigne le cœur, tout en amidonnant ces guimpes amoureuses qui serpentent au cœur sacré des bienheureuses, tout en disant à voix basse son chapelet, tout en passant la main sur son petit collet, tout en parlant avec componction de l'âme, n'en médite pas moi ma ruine, l'infâme. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 24. Caprice, partie 3. La chanson des ingénus. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Nous sommes les ingénus, au bandeau plat, à l'œil bleu, qui vivons presque inconnus dans les romans qu'on lit peu. Nous allons entrelacés, et le jour n'est pas plus pur que le fond de nos pensées, et nos rêves sont d'azur. Et nous courons par les prés, et rions et babillons, des aubes jusqu'aux vesprées, et chassons aux papillons. Et des chapeaux de bergères défendent notre fraîcheur, et nos robes si légères sont d'une extrême blancheur. Les Richelieu, les Caussade et les chevaliers Faublas nous prodiguent les œillades, les saluts et les hélas. Mais en vain, et leurs mimiques se viennent casser le nez devant les plis ironiques de nos jupons détournés. Et notre candeur se raille des imaginations de ces raseurs de murailles, bien que parfois nous sentions battre nos cœurs sous nos mantes à des pensers clandestins, en nous sachant les amantes futures des libertins. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 25. Caprice, partie 4. Une grande dame. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Belle à damner les seins, à troubler sous l'aumuse un vieux juge. Elle marche impérialement. Elle parle, et ses dents font un miroitement italien avec un léger accent russe. Ses yeux froids où l'émail sertit le bleu de Prusse ont l'éclat insolent et dur du diamant. Pour la splendeur du sein, pour le rayonnement de la peau, nulle reine ou courtisane, fût-ce Cléopâtre la lynce ou la chatte Ninon, n'égale sa beauté patricienne. Non. Vois, ô bon Buridan, c'est une grande dame. Il faut, pas de milieu, l'adorer à genoux, plat,
n'ayant d'astre aux cieux que ses lourds cheveux roux, ou bien lui cravacher la face à cette femme. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 26. Caprice, partie 5. Monsieur Prudhomme. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Il est grave. Il est mère et père de famille. Son faux col engloutit son oreille. Ses yeux, dans un rêve sans fin, flottent insoucieux, et le printemps en fleurs sur ses pantoufles brille. Que lui fait l'astre d'or, que lui fait la charmille, où l'oiseau chante à l'ombre, et que lui font les cieux, et les prés verts, et les gazons silencieux. Monsieur Prudhomme songe à marier sa fille avec Monsieur Machin, un jeune homme cossu. Il est juste milieu, botaniste et pansu. Quant aux faiseurs de vers, ces vauriens, ces maroufles, ces fainéants barbus, mal peignés, il les a plus en horreur que son éternel coryza. Et le printemps en fleurs brille sur ses pantoufles. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 27. Initium des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Les violons mêlaient le rire du chant des flûtes, et le bal tournoyait quand je la vis passer, avec ses cheveux blonds jouant sur les volutes, de son oreille où mon désir comme un baiser s'élançait et voulait lui parler sans oser. Cependant elle allait, et la mazurque lente la portait dans son rythme indolent comme un vers. Rime mélodieuse, image étincelante, et son âme d'enfant rayonnait à travers la sensuelle ampleur de ses yeux gris et verts. Et depuis ma pensée, immobile, contemple sa splendeur évoquée en adoration, et dans son souvenir, ainsi que dans un temple, mon amour entre, plein de superstition, et je crois que voici venir la passion. Fin du poème. Cet enregistrement appartient au domaine public. Poème 28. Savitri. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Pour sauver son époux, Savitri fit le vœu de se tenir 3 jours entiers, 3 nuits entières, debout, sans remuer jambes, buste ou paupières, rigide, ainsi que dit Vyasa, comme un pieu. Ni Curia, terreur cruelle, ni la langueur que Tchandra vint répandre à minuit sur les cimes, ne firent défaillir, dans leur effort sublime, la pensée et la chair de la femme au grand cœur. Que nous cerne l'oubli, noir et morne assassin, ou que l'envie, aux traits amers, nous ait pour cible, ainsi que Savitri, faisons-nous impassibles. Mais, comme elle, dans l'âme, ayons un haut dessein. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 29. Sub urbe. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Les petits ifs du cimetière frémissent au vent hiémal, dans la glaciale lumière. Avec des bruits sourds qui font mal, les croix de bois des tombes neuves vibrent sur un ton anormal. Silencieux comme les fleuves, mais gros de pleurs comme eux de flots, les fils, les mères, elles veuves, par les détours du triste enclos, s'écoulent, lente théorie, au rythme heurté des sanglots. Le sol sous les pieds glisse et crie.
là-haut de grands nuages tors s'échevèlent avec furie. Pénétrant comme le remords, tombe un froid lourd qui vous écœure, et qui doit filtrer chez les morts, chez les pauvres morts, à toute heure, seuls et sans cesse grelottant, qu'on les oublie ou qu'on les pleure. Ah, vienne vite le printemps, et son clair soleil qui caresse, et ses doux oiseaux caquetants, refleurissent l'enchanteresse, gloire des jardins et des champs, que l'âpre hiver tient en détresse, et que, des levers au couchant, l'or dilaté d'un ciel sans bornes berce de parfums et de chants, chers endormis, vos sommeils mornes. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 30. Sérénade. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Goanne. Comme la voix d'un mort qui chanterait du fond de sa fosse, maîtresse, entends monter vers ton retrait ma voix aigre et fausse. Ouvre ton âme et ton oreille au son de la mandoline. Pour toi j'ai fait, pour toi, cette chanson cruelle et câline. Je chanterai tes yeux d'or et d'onyx, purs de toutes ombres, puis le lété de ton sein, puis le styx de tes cheveux sombres. Comme la voix d'un mort qui chanterait du fond de sa fosse, maîtresse, entends monter vers ton retrait ma voix aigre et fausse. Puis je louerai beaucoup, comme il convient, cette chair bénie, dont le parfum opulent me revient les nuits d'insomnie. Et pour finir je dirai le baiser de ta lèvre rouge, et ta douceur à me martyriser, mon ange, ma gouge. Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi j'ai fait, pour toi cette chanson, cruelle et câline. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 31. Un dahlia. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Goanne. Courtisane au sein dur, à l'œil opaque et brun, s'ouvrant avec lenteur comme celui d'un bœuf, ton grand torse reluit ainsi qu'un marbre neuf. Fleur grasse et riche, autour de toi ne flotte aucun arôme, et la beauté sereine de ton corps déroule, mate, ses impeccables accords. Tu ne sens même pas la chair, ce goût qu'au moins exhalent celles-là qui vont fanant les foins, et tu trônes, idole insensible à l'encens. Ainsi le dahlia, roi vêtu de splendeur, élève sans orgueil sa tête sans odeur, irritant au milieu des jasmins agaçants. Fin du poème. Cet enregistrement appartient au domaine public. Poème 32. Nevermore. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Goanne. Allons, mon pauvre cœur, allons, mon vieux complice, redresse et peins à neuf tous tes arcs triomphaux, brûle un encens ranci sur tes autels d'or faux, sème de fleurs les bords béants du précipice. Allons, mon pauvre cœur, allons, mon vieux complice. Pousse à Dieu ton cantique, ô chantre rajeuni, entonne, orgue enroué, des Te Deum splendides. Vieillard prématuré, mets tu phare sur tes rides, couvre-toi de tapis mordorés, murs jaunis, pousse à Dieu ton cantique, ô chantre rajeuni. Sonnez grelots, sonnez clochettes, sonnez cloches, car mon rêve impossible a pris corps, et je l'ai, entre mes bras pressés. Le bonheur s'est ailé, voyageur qui de l'homme
évite les approches, sonnez grelots, sonnez clochettes, sonnez cloches. Le bonheur a marché côte à côte avec moi, mais la fatalité ne connaît point de trêve. Le ver est dans le fruit, le réveil dans le rêve, et le remords est dans l'amour, telle est la loi. Le bonheur a marché côte à côte avec moi. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 33. Il Baccio, des poèmes saturniens de Paul Verlaine, lu pour LibriVox.org par J.C. Goine. Baiser, rose trémière au jardin des caresses, vif accompagnement sur le clavier des dents, des doux refrains qu'amour chante en les cœurs ardents, avec sa voix d'archange aux langueurs charmeresses. Sonore et gracieux baiser, divin baiser, volupté non pareille, ivresse inénarrable. Salut, l'homme penché sur ta coupe adorable, si grise d'un bonheur qu'il ne sait épuiser. Comme le vin du Rhin et comme la musique, tu consoles et tu berces, et le chagrin expire avec la moue en ton pli purpurin. Qu'un plus grand, Goethe ou Will, te dresse un vers classique. Moi je ne puis, chétif trouvère de Paris, t'offrir que ce bouquet de strophes enfantines. Sois bénin, et pour prix, sur les lèvres mutines, d'une que je connais baiser, descend et rit. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 34. Dans les bois. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Goine. D'autres, des innocents ou bien des lymphatiques, ne trouvent dans les bois que charme langoureux, souffle frais et parfum tiède. Ils sont heureux. D'autres s'y sentent pris, rêveurs, d'effroi mystique. Ils sont heureux. Pour moi nerveux, et qu'un remords épouvantable et vague affole sans relâche, par les forêts je tremble à la façon d'un lâche, qui craindrait une embûche ou qui verrait des morts. Ces grands rameaux jamais apaisés comme l'onde, d'où tombe un noir silence avec une ombre encore plus noire. Tout ce morne et sinistre décor me remplit d'une horreur triviale et profonde. Surtout les soirs d'été, la rougeur du couchant se fond dans le gris bleu des brumes qu'elle teinte, d'incendie et de sang, et l'angélus qui teinte, au lointain, semble un cri plaintif se rapprochant. Le vent se lève chaud et lourd, un frisson passe et repasse, toujours plus fort, dans l'épaisseur, toujours plus sombre des hauts chênes, obsesseurs, et s'éparpille ainsi qu'un miasme dans l'espace. La nuit vient, le hibou s'envole, c'est l'instant où l'on songe au récit des aïeules naïves. Sous un fourré là-bas, des sources vives font un bruit d'assassins postés se concertant. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 35. Nocturne parisien. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Goine. Roule, roule ton flot indolent, morne Seine, sur tes ponts qu'environne une vapeur malsaine. Bien des corps ont passé, morts, horribles, pourris, dont les âmes avaient pour meurtrier Paris. Mais tu n'entraînes pas, en tes ondes glacées, autant que ton aspect m'inspire de pensée. Le Tibre a sur ses bords des ruines qui font monter le voyageur vers un passé profond,
et qui, de lierre noire et de lichen couvertes, apparaissent, tagris, parmi les herbes vertes. Le gai Guadalquivir rit aux blonds orangers, et reflète les soirs les boléros légers. Le Pactole a son or, le Bosphore a sa rive, où vient faire son kiff l'odalisque lascive. Le Rhin est un burgrave, et c'est un troubadour que le Lignon, et c'est un ruffian que l'Adour. Le Nil, au bruit plaintif de ses eaux endormies, berce de rêves doux le sommeil des momies. Le grand Meskécébé, fier de ses joncs sacrés, charrie augustement ses îlots mordorés. Et soudain, beau d'éclairs, de fracas et de faste, splendidement s'écroule en Niagara vaste. L'Eurotas, où l'essaim des cygnes familiers mêle sa grâce blanche au vert mat des lauriers. Sous son ciel clair que raie un vol de gypaètes, rythmique et caressant, chante ainsi qu'un poète. Enfin, Ganga, parmi les hauts palmiers tremblants, et les rouges padmas, marche à pas fiers et lents, en appareil royal, tandis qu'au loin la foule le long des temples va, hurlant, vivante houle, au claquement massif des cymbales de bois, et qu'accroupi, filant ses notes de hautbois, du saut de l'antilope agile attendant l'heure, le tigre jaune au dos rayé s'étire et pleure. Toi, Seine, tu n'as rien, deux quais, et voilà tout, deux quais crasseux semés de l'un à l'autre bout d'affreux bouquins moisis et d'une foule insigne, qui fait dans l'eau des ronds et qui pêche à la ligne. Oui, mais quand vient le soir, raréfiant enfin les passants alourdis de sommeil ou de faim, et que le couchant met au ciel des taches rouges, qu'il fait bon aux rêveurs descendre de leurs bouges, et s'accoudant au pont de la cité, devant Notre-Dame songer, cœur et cheveux au vent, les nuages chassés par la brise nocturne courent cuivreux héros dans l'azur taciturne. Sur la tête d'un roi du portail le soleil, au moment de mourir, pose un baiser vermeil. L'hirondelle s'enfuit à l'approche de l'ombre, et l'on voit voleter la chauve-souris sombre. Tout bruit s'apaise autour, à peine un vague son dit que la ville est là qui chante sa chanson, qui lèche ses tyrans et qui mord ses victimes. Et c'est l'aube des vols, des amours et des crimes. Puis tout à coup, ainsi qu'un ténor effaré, lançant dans l'air bruni son cri désespéré, son cri qui se lamente et se prolonge et crie, éclate en quelque coin l'orgue de barbarie. Il brame un de ces airs, romances ou polkas, qu'enfants nous tapotions sur nos harmonicas, et qui font, lents ou vifs, réjouissants ou tristes, vibrer l'âme aux proscrits, aux femmes, aux artistes. C'est écorché, c'est faux, c'est horrible, c'est dur, et donnerait la fièvre à Rossini pour sûr. Ses rires sont traînés, ses plaintes sont hachées, sur une clé de sol impossible juchée. Les notes ont un rhume, et les dos sont des las, mais qu'importe, l'on pleure en entendant cela. Mais l'esprit, transporté dans le pays des rêves, sent à ces vieux accords couler en lui des sèves. La pitié monte au cœur et les larmes aux yeux, et l'on voudrait pouvoir goûter la paix des cieux. Et dans une harmonie étrange et fantastique, qui tient de la musique et tient de la plastique, l'âme les inondant de lumière et de chant, mêle les sons de l'orgue aux rayons du couchant. Et puis l'orgue s'éloigne, et puis c'est le silence, et la nuit terne arrive, et Vénus se balance sur une molle nue au fond des cieux obscurs. On allume les becs de gaz le long des murs, et l'astre et les flambeaux font des zigzags fantasques
dans le fleuve plus noir que le velours des masques, et le contemplateur sur le haut garde-fou par l'air et par les ans rouillé comme un vieux sou se penche en proie au vent néfaste de l'abîme. Pensée, espoir serein, ambition sublime, tout jusqu'au souvenir, tout s'envole, tout fuit, et l'on est seul avec Paris, l'onde et la nuit. Sinistre Trinité, de l'ombre dure porte, manez tes selles pharesses des illusions mortes. Vous êtes toutes trois, ô goules de malheur, si terribles que l'homme, ivre de la douleur, que lui font en perçant sa chair vos doigts de spectre, l'homme, espèce d'Oreste, à qui manque une électre, sous la fatalité de votre regard creux, ne peut rien, et va droit au précipice affreux. Et vous êtes aussi toutes trois si jalouses de tuer et d'offrir au grand ver des épouses, qu'on ne sait que choisir entre vos trois horreurs. Et si l'on craindrait moins périr par les terreurs des ténèbres que sous l'eau sourde, l'eau profonde, où dans tes bras fardés, Paris, reine du monde. Et tu coules toujours, Seine, et tout en rampant, tu traînes dans Paris ton cours de vieux serpents boueux, emportant vers tes havres tes cargaisons de bois, de houille et de cadavres. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 36, Marco, des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Quand Marco passait, tous les jeunes hommes se penchaient pour voir ses yeux, des Sodomes où les feux d'amour brûlaient sans pitié, ta pauvre cahute, ô froide amitié. Tout autour dansaient des parfums mystiques, où l'âme, en pleurant, s'anéantissait. Sur ses cheveux roux un charme glissait, sa robe rendait d'étranges musiques, quand Marco passait. Quand Marco chantait, ses mains sur l'ivoire évoquaient souvent la profondeur noire des airs primitifs que nul n'a redits, et sa voix montait dans les paradis de la symphonie immense des rêves, et l'enthousiasme alors transportait vers des cieux connus quiconque écoutait ce timbre d'argent qui vibrait sans trêve quand Marco chantait. Quand Marco pleurait, ses terribles larmes défiaient l'éclat des plus belles armes, ses lèvres de sang fonçaient leur carmin, et son désespoir n'avait rien d'humain. Pareil au foyer que l'huile exaspère, son courroux croissait rouge, et l'on aurait dit d'une lionne à l'âpre forêt, communiquant sa terrible colère, quand Marco pleurait. Quand Marco dansait, sa jupe moirée allait et venait comme une marée, et, tel qu'un bambou flexible son flanc se tordait, faisant saillir son sein blanc. Un éclair partait, sa jambe de marbre, emphatiquement cynique, haussait ses mates splendeurs, et cela faisait le bruit du vent de la nuit dans un arbre, quand Marco dansait. Quand Marco dormait, oh, quel parfum d'ambre et de chair mêlée opprimait la chambre. Sous les draps la ligne exquise du dos ondulait, et dans l'ombre des rideaux l'haleine montait, rythmique et légère. Un sommeil heureux et calme fermait ses yeux, et ce doux mystère charmait les vagues objets parmi l'étagère, quand Marco dormait. Mais quand elle aimait, des flots de luxure débordaient, ainsi que d'une blessure sort un sang vermeil qui fume et qui bout,
de ce corps cruel que son crime absout. Le torrent rompait les digues de l'âme, noyait la pensée et bouleversait tout sur son passage, et rebondissait, souple et dévorant comme de la flamme, et puis se glaçait. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 37. César Borgia. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Portrait en pied. Sur fond sombre, noyant un riche vestibule, où le buste d'Horace et celui de Tibulle, lointain et de profil, rêvent en marbre blanc, la main gauche au poignard et la main droite au flanc, tandis qu'un rire doux redresse la moustache, le duc César, un grand costume se détache. Les yeux noirs, les cheveux noirs et le velours noir vont contrastant parmi l'or somptueux d'un soir, avec la pâleur mate et belle du visage, vue de trois quarts et très ombrée, suivant l'usage des Espagnols ainsi que des Vénitiens, dans les portraits de rois et de patriciens, le nez palpite, fin et droit, la bouche rouge et mince, et l'on dirait que la tenture bouge au souffle véhément qui doit s'en exhaler, et le regard errant avec laisser-aller devant lui comme il sied aux anciennes peintures, fourmille de pensées énormes d'aventures, et le front large et pur sillonné d'un grand pli sans doute de projets formidables remplis, médite sous la toque où frissonne une plume, s'élançant hors d'un nœud de rubis qui s'allume. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 38. La mort de Philippe II. Des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Gouane. Le coucher d'un soleil de septembre ensanglante la plaine morne et l'âpre arête des sierras, et de la brume au loin l'installation lente. Le Guadarrama pousse entre les sables ras son flot hâtif qui va réfléchissant par places quelques oliviers nains tordant leurs maigres bras. Le grand vol anguleux des éperviers rapaces raie à l'ouest le ciel mat et rouge qui brunit, et leurs cris rauques grincent à travers les espaces. Despotique et dressant au-devant du zénith l'entassement brutal de ses tours octogones, l'escurial étend son orgueil de granit. Les murs carrés, percés de vitraux monotones, montent droits, blancs et nus, sans autres ornements que quelques grilles sculptées qu'alternent des couronnes, avec des bruits pareils aux rudes hurlements d'un ours que des bergers navrent de coups de pioche et dont l'écho redit les râles alarmants. Torrent de cris roulant ses ondes sur les roches, et puis s'évaporant en de murmures longs, sinistrement dans l'air du soir tintent les cloches. Par les cours du palais, où l'ombre met ses plombs, circule, tortueux serpent hiératique, une procession de moines aux frocs blonds, qui marchent un par un, suivant l'ordre ascétique, et qui, pieds nus, la corde au rein, un cierge en main, ululent d'une voix formidable un cantique. Qui donc ici se meurt? Pour qui sur le chemin cette paille épandue et ces croix long voilées, selon le rituel catholique romain? La chambre est haute, vaste et sombre. Niellées, les portes d'acajou massif tournent sans bruit, leur serrure étant, comme leurs gonds,
huilé. Une vague rougeur plus triste que la nuit filtre, arrêt indécis, par les plis des tentures, à travers les vitraux où le couchant reluit, et fait papilloter sur les architectures, à l'angle des objets, dans l'ombre du plafond, ce halo singulier qu'on voit dans les peintures. Parmi le clair-obscur transparent et profond s'agitent effarés des hommes et des femmes, à pas furtifs, ainsi que les hyènes font. Riches, les vêtements des seigneurs et des dames, velours panne, satin soie, hermine et brocart, chantent l'ode du luxe en chatoyante gamme, et trouant par éclairs distancés avec art l'opaque demi-jour, les cuirasses de cuivre, des gardes alignés scintillent de trois quarts. Un homme en robe noire, à visage de guivre, se penche en caressant de la main ses fémurs, sur un lit, comme l'on se penche sur un livre. Des rideaux de drap d'or, raides comme des murs, tombent d'un dé de bois d'ébène en droite ligne, dardant, à temps égaux, l'œil des diamants durs. Dans le lit, un vieillard d'une maigreur insigne égrène un chapelet qu'il baise par moments, entre ses doigts crochus comme des brins de vigne. Ses lèvres font ce sourd et long marmottement, dernier signe de vie et premier d'agonie, et son haleine pue épouvantablement. Dans sa barbe couleur d'amarante ternie, parmi ses cheveux blancs où luisent des tons roux, sous son linge bordé de dentelle jaunie, avide, empressé, fourmillant et jaloux de pomper tout le sang malsain du mourant fauve, en bataillons serrés vont et viennent les poux. C'est le roi, ce mourant qu'assistait un myrrhe chauve, le roi Philippe II d'Espagne salué, et l'aigle autrichien s'effare dans l'alcôve, et de grands écussons aux murailles cloués brillent, et maints drapeaux où l'oiseau noir s'étale pendent de çà de là, vaguement remués. La porte s'ouvre, un flot de lumière brutale jaillit soudain, déferle, et bientôt s'établit par l'ampleur de la chambre en nappe horizontale. Porteurs de torches, roux, et que l'extase emplit, entre 10 capucins qui restent en prière, un d'entre eux se détache et marche droit au lit. Il est grand, jeune et maigre, et son pas est de pierre, et les élancements farouches de la foi rayonnent à travers les cils de sa paupière. Son pied ferme et pesant et lourd, comme la loi, sonne sur les tapis, régulier, emphatique. Les yeux baissés en terre, il marche droit au roi. Et tous sur son trajet, dans un geste extatique, s'agenouillent, frappant 3 fois du poing leur sein, car il porte avec lui le sacré viatique. Du lit s'écarte avec respect le matassin, le médecin du corps, en pareille occurrence, devant céder la place, âme, à ton médecin. La figure du roi, qui tire la souffrance, à l'approche du frais se rassérène un peu, tant la religion est grosse d'espérance. Le moine cette fois, ouvrant son œil de feu, tout brillant de pardon mêlé à des reproches, s'arrête, messager des justices de Dieu. Sinistrement dans l'air du soir tintent les cloches, et la confession commence. Sur le flanc, se retournant, le roi, d'un ton sourd, bas et grêle, parle de feu, de juifs, de bûchers et de sang. Vous repentiriez-vous par hasard de ce zèle, brûler des juifs, mais c'est une dilection, vous fûtes ce faisant orthodoxe et fidèle. Et, se pétrifiant dans l'exaltation, le révérend, les bras croisés en croix, tête dressée,
semble l'esprit sculpté de l'inquisition. Ayant repris haleine et d'une voix cassée, péniblement, et comme arrachant par lambeaux un remords douloureux du fond de sa pensée, le roi, dont la lueur tragique des flambeaux éclaire le visage osseux et le front blême, prononce ces mots: Flandre, Albe, mort, sac, tombeau. Les Flamands, révoltés contre l'Église même, furent très justement punis, à votre lot, et je m'étonne, ô roi, de ce doute suprême. Poursuivez. Et le roi parla de Don Carlos, et deux larmes coulaient tremblantes sur sa joue, palpitante et collée affreusement à l'os. Vous déplorez cet acte, et moi je vous en loue. L'infant, certes, était coupable au dernier point, ayant voulu tirer l'Espagne dans la boue, de l'hérésie anglaise, et de plus n'ayant point frémi de conspirer aux ruses abhorrées, et contre un père, et contre un maître, et contre un oint. Le moine ensuite dit les formules sacrées, par quoi tous nos péchés nous sont remis, et puis, prenant l'hostie avec ses deux mains timorées, sur la langue du roi la déposa. Tout bruit se sont tus, et la cour, pliant dans la détresse, pria, muette et pâle, et nul n'a su depuis si sa prière fut sincère ou bien traîtresse. Qui dira les pensées obscures que protégea ce silence, brouillard complice qui se dresse? Ayant communié, le roi se replongea dans l'ampleur des coussins, et la béatitude de l'absolution reçue ouvrant déjà l'œil de son âme au jour clair de la certitude, épanouit ses traits en un sourire exquis, qui tenait de la fièvre et de la quiétude. Et tandis qu'alentour ducs, comtes et marquis, pleins d'angoisse, fichaient leurs yeux sous la courtine, l'âme du roi montait aux cieux conquis. Puis le râle des morts hurla dans la poitrine de l'auguste malade avec des sursauts fous, tel l'ouragan passe à travers une ruine. Et puis, plus rien. Et puis, sortant parmi le trou, ainsi que des serpents frileux de leur repaire, sur le corps froid les vers se mêlèrent au pouls. Philippe II était à la droite du père. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Poème 39. Épilogue des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Lu pour LibriVox.org par J.C. Goine. Première partie. Le soleil, moins ardent, lui claire au ciel moins dense. Balancés par un vent automnal et berceur, les rosiers du jardin s'inclinent en cadence. L'atmosphère ambiante a des baisers de sœur. La nature a quitté pour cette fois son trône de splendeur, d'ironie et de sérénité. Clémente, elle descend, par l'ampleur de l'air jaune, vers l'homme, son sujet pervers et révolté. Du pan de son manteau que l'abîme constelle, elle daigne essuyer les moiteurs de nos fronts, et son âme éternelle et sa forme immortelle donnent calme et vigueur à nos cœurs mous et prompts. Le frais balancement des ramures chenues, l'horizon élargi plein de vagues chansons, tout jusqu'au vol joyeux des oiseaux et des nus, tout aujourd'hui console et délivre. Pensons. Deuxième partie. Donc, c'en est fait. Ce livre est clos. Chères idées, qui rayez mon ciel gris de vos ailes de feu, dont le vent caressait mes tempes obsédées, vous pouvez revoler de vers l'infini bleu. Et toi, vers qui tintais, et toi, rime sonore, et vous, rythme chanteur, et vous, délicieux souvenirs,
et vos rêves, et vous encore, images qu'évoquaient mes désirs anxieux, il faut nous séparer, jusqu'au jour plus propice, où nous réunira l'art, notre maître. Adieu, adieu, doux compagnon, adieu, charmant complice, vous pouvez revoler de vers l'infini bleu. Aussi bien, nous avons fourni notre carrière, et le jeune étalon de notre bon plaisir, tout affolé qu'il est de sa course première, a besoin d'un peu d'ombre et de quelque loisir. Car toujours nous t'avons fixé, ô poésie, notre astre unique et notre unique passion, t'ayant seule pour guide et compagne choisie, mère, et nous méfiant de l'inspiration. Troisième partie. Ah, l'inspiration superbe et souveraine, l'égérie au regard lumineux et profond, le génium commode et l'erato soudaine, l'ange des vieux tableaux avec des ors au fond, la muse dont la voix est puissante sans doute, puisqu'elle fait d'un coup dans les premiers cerveaux, comme ces pissenlits dont s'émaille la route, pousser tout un jardin de poèmes nouveaux. La colombe, le Saint-Esprit, le saint délire, les troubles opportuns, les transports complaisants, Gabriel et son luth, Apollon et sa lyre. Ah, l'inspiration, on l'invoque à 16 ans. Ce qu'il nous faut, à nous, les suprêmes poètes, qui vénérons les dieux et qui n'y croyons pas, à nous, dont nul rayon n'auréola les têtes, dont nulle Béatrix n'a dirigé les pas, à nous qui ciselons les mots comme des coupes, et qui faisons des vers émus très froidement, à nous qu'on ne voit point les soirs aller par groupes, harmonieux, au bord des lacs, et nous pâmant. Ce qu'il nous faut à nous, c'est, aux lueurs des lampes, la science conquise et le sommeil dompté, c'est le front dans les mains du vieux Faust des étampes, c'est l'obstination et c'est la volonté. C'est la volonté sainte, absolue, éternelle, cramponnée au projet comme un noble condor, au flanc fumant de peur d'un buffle et d'un coup d'aile, emportant son trophée à travers les cieux d'or. Ce qu'il nous faut à nous, c'est l'étude sans trêve, c'est l'effort inouï, le combat non pareil, c'est la nuit, l'âpre nuit du travail, d'où se lève, lentement, lentement, l'œuvre, ainsi qu'un soleil. Libre à nous inspirer, cœur qu'une œillade enflamme, d'abandonner leur être au vent comme un bouleau. Pauvres gens, l'art n'est pas d'éparpiller son âme. Est-elle en marbre, ou non, la Vénus de Milo? Nous donc sculptons, avec le ciseau des pensées, le bloc vierge du beau paros immaculé, et faisons-en surgir sous nos mains empressées quelque pure statue au péplos étoilé, afin qu'un jour frappant de rayons gris et roses le chef-d'œuvre serein comme un nouveau Memnon, l'aube postérité, fille des temps moroses, fasse dans l'air futur retentir notre nom. Fin du poème. Fin des poèmes saturniens de Paul Verlaine. Cet enregistrement fait partie du domaine public.